Live aus dem Hallenstadion in Zürich. Die Millionengala. Der Swiss Award 2011. Guten Abend. Herzlich willkommen, liebe Zuschauerinnen und Zuschauer, zur Verleihung vom Swiss Award 2011.